Tere, olen Anna. Oleme jõudnud neljanda videoni seerias, kus ehitame robotit roboteksi võistlusele tüdrukute tuletõrjumine. Seekord paneme oma robotile külge kõik andurid ja vaatame lühidalt üle, kuidas need Arduinoga suhtlevad. Ja infoks nendele, kes peavad osalema võistluse vanemas vanusegrupis, kus küünalde kõrgus varieerub, siis hakkasin vaikselt planeerima ka seda edasiarendust ja selle jaoks oleks lisaks nendele olemasolevatele robotijuppidele vaja hankida kaks servomootorit ja täpsem info, mida kuidas, on minu veebilehel. Vahepeal on täiesti spontaanselt juhtunud see, et mootorite kinnitused on ära murdunud. Mõlemad mootorid on siin pool lahti. Aga kuna ma nagu ei näe, et see mootor hakkaks siit välja kukkuma, ta ilmselt on oma hõõrdejõuga ka seal pesa sees, siis ma esialgu ei hakka selle suhtes midagi ette võtma. Ma lihtsalt jälgin olukorda, kas logiseb lahti või logise, ja siis kui tõesti on vaja, siis katsun kuidagi mingi liimiga. Ilmselt liimi panna selle kollase plastiku ja selle mootori kesta vahele, et ta välja ei kukuks. See asi siin enam oma tööd ei tee. Et ma arvan, võib välja võtta siit. Neid andureid, mida me täna tahame ühendada, on meil kolme sorti. Kõigepealt on meil jooneandurid, mis me möödunud kord juba siia kerekülge liimisime, aga juhtmed jätsime lahti. Teiseks on meil kaugusandurid, neid on kaks tükki. Ja siis on meil veel kolm leegiandurit. Ja nende külge läheb igavene kari juhtmeid. Siis alustame sellest, et paneme selle laiendusplaadi või shieldi Arduinole külge, et meil oleks neid pesasid, kuhu neid toitejuhtmeid toppida veidi rohkem. See valge asi, mille nimi on inglise keeles breadboard ja eesti keeles makettlaud, kui ma ei eksi, sellel on siin taga kleepsumaterjal, selle saaks siia peale kleepida. Järgmiseks peame me Arduino küljest lahti võtma need juhtmed, mis me siia eelmine kord ühendasime. Kirjuta endale üles, kuhu mingi värv läks, juhul kui sul värvid on siin otsas teisiti. Võtame need lahti. Ja nüüd korraks vaatame selle asjale peale. Need käivad siis kokku nii pidi ja siin on need mustad servad üleval ja all ja need on nüüd selleks, et kõik need 0 kuni 13 sisendid väljundid siin pool, A0-st A5-ni sisendid väljundid siin ja siis need muud tähtsad pistikud siin oleksid meile kättesaadavad ka siis, kui me selle siia peale paneme. Siis nemad on toodud siit lihtsalt otse läbi nendesse sarnases kohas asuvatesse pistikutesse. Ehk siis need juhtmed, mis me just välja võtsime, näiteks sellest number 3-st siin, kui me paneme selle siia peale, siis siin on meil jälle tähistatud number 3 ja see pistik ühendab ta sinna alla samasse kohta ära. Aga nüüd on vaja see shield siia Arduino sisse saada, see võib olla natuke see pusimist, sest need jalad on natuke harali. Ja veidi tuleb teda aidata, võibolla väikse kruvi keerajaga siit sealt mõnda eriti kõverat jalga nüsida. Hakkas minema. Nii, jälekski. Mul vedas praegu. Ühesõnaga see kõige, kui me vaatame teda nii pidi, et see USB-pistik on seal nurgas, siis need parempoolsed jalad peavad äärmised minema äärmistesse. Teises servas on, vasakus servas on siin paar tükki, mis jäävad tühjaks. See on kõik õige, et siin on paar tühja. Aga parem serv peab joondu olema. Minul oli siis niivisi, et number 3 poolelt alustasin lilla juhtmega ja läksin selles järjekorras, nagu nad siin kokku ühendatud ribas mul jooksevad. Ja panen nad siis niimoodi taas, et lilla läheb number 3. Ja kui sa siin loendad neid, siis pane tähele, et esimene on 0,
et mitte ei hakka otsast lugema 1, 2, 3, vaid otsast hakkad lugema 0, 1, 2, 3. Nii, järgmine läks number 5. Siis number 6. Ja viimane number 9. Nüüd on mootorid uuesti samasse kohta tagasi ühendatud, kus nad enne olid. Ja mootoritega seoses oli meil veel siin üks mustjuhe, mille me enne panime siia groundi auku. Ma arvan, et me võime praegult teda siia panna. See mustjuhe läheb siia. Nii, endine olukord on taastatud. Lisaks on meil see protosiild siin peal. Nüüd esimesena võtame ühendama ära need jooneandurid, mis meil siin kõhu all juba olemas on. Võtame need juhtmed sõlmest lahti, siis need liiguvad siin vabamalt. Nendest anduri juhtmetest siis olid meil, osad olid groundid. Üks oli must, teine oli pruun. Kumb on kumma sensori oma, see ei oma tähtsust, sest kõik, mis on ground, lähevad oma vahel kokku. Ja selleks, et neid ground oma vahel kokku ühendada, on siin selle sildi peal üks ribakene, viiene selline rodu, mille kõrval on kirjutatud GND. Siia panemegi nüüd nende sensorite, need groundi juhtmed, musta ja pruuni, ära. Teiseks oli neil sensoritel 5 volti juhtmed, ühel oli punane, teisel oli orange. Need lähevad ka kõik 5 volti asjad oma vahel kokku. Ja selle jaoks on siin shieldi peal ka üks viiene pesakene. Ja pistame need punased ja oranžid siia sisse. Nüüd on meie jooneanduritel toiteühendused olemas. Et kui me Arduino sisse lülitame, siis need andurid hakkavad siin oma infrapuna valgust juba andma. Ja oma ette olles võiks öelda, et nad saavad juba aru ka, mis tumedus sealt alt paistab. Aga nad veel ei saa edastada seda Arduinole. Ja nüüd need info edastamise juhtmed olid meil need hall ja valge. Ja ma mäletan, et ma panin vasakule sensorile valge, paremale halli. Seda me pärast peame meelde tuletama, kumb on kumb. Ja need tuleks nüüd kuskile Arduino sisenditele väljunditele ühendada. Ma mõtlen, et ma panen nad number 7 ja 8 peale siin pool, kus need mootorijuhtmed juba on, siia vahele katsun torgata. Number 7 läheb siis valge juhe, ehk siis vasak andur, ja number 8 panen halli juhtme, ehk siis parempoolse joone anduri. Nüüd paneme Arduinole toite taha ja vaatame, mis need andurid meil siin räägivad. Veel ei vaata seda asja Arduino poolt, vaid esialgu vaatame neid asju, mis siin nendest väikestest aukudest paistavad. Nii, tulukesed läksid põlema. Praegult mõlemal põleb üks tulukene. See on see tulukene, mis näitab, et tal on toide sees. Ta toimib. Ja kui ma nüüd panen näpu siia alla, siis vahepeal läheb põlema teine tulukene. See juhtub sellepärast, et minu näpu pealt peegeldub piisavalt palju seda infrapunavalgust tagasi, et ta mõõdab ära, et aha, seda on piisavalt ja lülitub ümber nii-öelda. Ehk siis kui tuluke ei põle, siis on, ütleb ei näe. Ja kui tuluke põlema läheb, siis ütleb, et näen midagi seal all. Ehk siis tegelikult me saaksime sellise anduriga tuvastada ka seda, et kas mingisugune heleobjekt on lähedal või heleobjekt on kaugel. Aga me tahame tegelikult tuvastada hoopiski jooni. Selleks, et meil oleks laua peal midagi tumedat, panen ma siia musta isoleerpaela. Isoleerpael on nüüd selline siiski küllaltki tume asi. Et ma loodan, et roboteksil enne võistlust lastakse korraks seda väljakut vaatama. Ja seal tuleks panna see robot nende väljakujoonte peale ja vaadata, kuidas ta nendega käitub ja mida ta seal näeb. Nii, praegult põleb. Ta on siin heleda peal. Liigun siia tumeda peale, nii, aga tulukene ära ei kustu. Tähendab, me peame seda andurit reguleerima. Selle jaoks on vaja peenikest kruvikeerajat. Tundub, et siin on vaja ristpead. Siin augu sees on lisaks neile tulukestele
veel selline ristpeaga keeratav asi. Selle asja nimi on potentsiomeeter. Ja selle asendist nüüd sõltub, kust maalt selle heleduse või tumeduse peal see tuluk sisse välja lülituma hakkab. Ehk siis me tahame panna selle anduri siia musta asja peale ja kruttida seda potentsiomeetrit ja vaadata, kus koha peal see ära kustub. Nii. Nüüd, oi, paneme pildi teravamaks ka. Ühesõnaga keerasin seda potentsiomeetrit ja mingi hetk tuluk kustus ära. Ja nüüd ma tahan näha, et kui ma tulen siia heleda peale, siis läheb põlema. Kui ma lähen tumeda peale, siis kustuks ära. Kuidagi liiga palju vilgub. Ma võtan ja keeran natukese. Kõigepealt keeran tagasi sinna poole, kus ta põlema läks. Siis keeran sinna, kus ta mul ära kustub ja siis keeran natukene veel edasi. Selle potentsiomeetri liikumine on veidikese alla 360 graadi. Ehk siis see, et ma veidik edasi keeran, on sükkane, ma ei tea, 20 graadi võibolla. Nii, tulen heleda peale. Tuluke põleb. Liigun tumeda peale, kustub ära. Ei vilgu siin niisama. Heleda peale tagasi jõudes tuleb uuesti põlema. Ja teise anduriga teeme sama asja läbi. Kahjuks tuluke on seal nii nurga taga, et vist väga siin videos ei näe seda. Kustus ära, keeran natuke edasi. Põleb. Ei põle. Põleb. Nii. Ja nüüd me oleme need andurid paika reguleerinud, et nad meile tõesti seda heledust ja seda tumedust oskavad eristada. Ja sellise reguleerimise võistluse eel võiks teha võistlusväljaku joonte järgi uuesti. Aga nüüd võiks vaadata, kuidas see andur siis Arduinoga räägib ja milline info sinna välja jõuab. Jooneandurite testimiseks otsi minu veebilehelt üles kood, mille ma selle jaoks koostasin. Kopeeri see sealt maha. Ava Arduino ID. Kui sul on vana sketch ees, siis file menüüst new saad uue akna, kus siis on ainult see setup ja loop ja paar kommentaari sees. Kustutad need tühjaks ja paned siia minu käest saadud koodi asemele. Nii, jooneandurite testimise kood. Ja mis see nüüd teeb? Ta loeb need jooneandureid ja saadab meile arvutisse need lugemid tagasi. Nii, me nüüd tahame ta Arduino peale üles laadida. Ühendame Arduino USB juhtmega arvuti külge ära. Siis vaatame Tools menüüst, et port oleks valitud. Mul hetkel on, kui ei ole, siis klikid siin porti peal. Kui sul on mitu porti ja mingeid vihjeid seal näha ei ole, siis proovid kõigepealt ühte, kui ei tööta, siis lähed ja proovid järgmist. Nii, port on valitud. Nüüd klikime uploadi nuppu. See on see noolega nupp siin. Ta tahab mul alustuseks salvestada. Sina võiksid endale ära salvestada selle. Minul ei ole hetkel vaja. Nii, uploadis ära. Ja nüüd me võtame lahti selle akna, kus me näeme seda, mida Arduino meile arvutisse tagasi saadab. Ja selle saab siit paremast nurgast on selline loopi moodi asi. Serial monitor ilmub siia kõrvale, kui siia peale minna, klikime seda. Ja saime omale ühe uue akna. Nii, ja nüüd huvitav küll. Aha, siin toimub mingi liikumine. Aga seda teksti, mida me tahame, ei ole. Ja see on sellepärast, et siin koodis ütlesin ma seeriamonitorile, et ta edastaks infot kiirusega 9600. Aga selles aknas siin on meil siin all kiirus 115200. Seda me ei taha. Me tahame siia valida ka 9600. Ja nüüd hakkab meil tulema mingisugust infot vasak parem. Mõlemad näitavad praegult nulli. Nad näitavad nulli sellepärast, et mu robot seisab praegult heleda pinna peal. Aga nüüd ma võtan siit oma musta isoleervaela ja lükkan selle parempoolse anduri alla. Nii, parem hakkas ühte näitama. Nüüd võtan ära. Nüüd panen vasakpoolse anduri alla. Ja vasak hakkas ühte näitama. Ehk siis, kui ta on musta isoleervaela peal, siis ta näeb
saadab sealt info, et tema lugem on 1 ja kui ta on valge põranda peal, siis ta saadab info, et lugem on 0. Nõndaks saime siis teada, et jooneandurid töötavad ja saadavad meile sellist 0 ja 1 kujul infot Arduinole. Saame nendega rahul olla ja järgmiste andurite juurde edasi liikuda. Järgmiseks tahan ma siia külge ühendada need kaugusandurid ja nende ühendamise koht saab olema meie sellel robotil, mis ainult 10 cm kõrguste küünaldega tegeleb selliste postide küljas siin. Tulevad siia kaks posti. Nende postide külge tulevad need andurid kuskile poole kõrguse peale. Ja siis siin postide ülemises otsas käib meil see kaar, mille peal tulevad leegiandurid ja tuleb see kustutamise ventilaator. Selleks, et neid poste siia vähe kindlamalt püsti saada, võtan ja lõikan papist, seekord lihtsast lainepapist, et natukese paksust ja jäikust oleks, aga ei pea sama tugev olema kui need asjad ise. Lõikan sellised kolmnurgad ja siis võtan kuuma liimi ja liimin selle posti siia püsti. Kõigepealt panen selle posti enda alumise serva kinni ja panen joonlaua siia kõrvale, et ta täisnurgas oleks. Ja lasen sellel liimil ära jahtuda ja siis panen need tugi kolmnurgad sinna. Nende andurite kinnitamine siia selle posti või seina külge. Võiks käia sarnaselt, nagu me panime need jooneandurid. Kõigepealt paneme juhtmed külge. Kleebime need juhtmed siia, juhtme pistikootsad siia seina külge. Ja siis selle teise serva, mis õhku jääb, sinna alla paneme kuuma liimi. Ja nende andurite jaoks on siis vaja sellist juhet, mis Arduino pool otsas on pistikuga ja siin pool otsas on pesaga, et selle ora otsa minna. Meil on kaks andurit. Kummagil on olemas see 5V ühendus, ehk siis VCC. Võtsin nende jaoks oranji ja punase juhtma. Kummaga olemas groundi ühendus, võtsin nende jaoks pruuni ja musta juhtma. Ja siis võtsin kummalegi ühe paari mingit muud värvi juhtmeid. Ja hakkame siis külge panema. Nii, sattus pihku oranj, see läheb VCC külge. Siis paneme siia groundi. Mis võiks näiteks olla must või pruun. Leppisime siin kokku, et pruunid ja mustad on meil samas kategoorias, mõlemad groundiga ühendusse minemiseks. Ja siis siia keskele paneme selle paari, kus meil on mingid muud värvi juhtmed, et me teame, et need ei ole ei groundega VCC. Teisellega VCC punane. Need muud värvid ja ground pruuni juhtmega. Nüüd on siis need andurid kinnitatud füüsiliselt meil roboti külge ja tahame teha need ühendused ära. Nüüd samamoodi nagu eelmiste andurite puhul. Punased juhtmed lähevad siia 5V sellesse, siin servas asuvasse pesasse. Mustad ja pruunid juhtmed lähevad seal samas servas sellesse osasse, kuhu on kirjutatud GND. Ja nüüd on meil järgi jäänud need andurite suhtlemisjuhtmed. Need andurid on küll algselt tehtud nii viisi, et on mõeldud, et paned ühe nendest juhtmetest Arduino ühe sisendi väljundi külge, teise juhtme paned Arduino teise sisendi väljundi külge. Ja siis ühte juhet pidi annad seal andurile käskluse, et nüüd tee oma ultraheli piiks ära. Ja teist juhelt pidi see andur annab siis info tagasi, et kuule nüüd ma kuulsin kaja ja siis Arduino arvutab välja, kui palju aega läks sellest piiksust kuni selle kajani ja vastavalt heli levimise kiirusele siis otsustab, kui kaugel see objekt oli, mille pealt see piiks tagasi kajas.
aga nende andurite jaoks on tehtud ka selline kood, kus nad ei pea olema kumbki eraldi sisendi väljundi küljes, vaid saab seda sama sisendit väljundit kasutada kõigepealt selleks väljundiks, mis ütleb, et tee viiksu, siis lülitub ümber, hakkab sisendiks ja hakkab ootama, millal see teine juhe talle tagasi annab info, et kuule, nüüd tuli kaja tagasi. Töötab ausalt öeldes paremini kui see kahe eraldi sisendi väljundiga. Ehk siis selleks, et need kaks juhet, mis me siia külge panime, saaksid Arduino juures minna ühe ainsa sisendi väljundi külge. Me võtame vaatame seda breadboardi siin. Selle breadboardi sees on nüüd niiviisi, et siin on seda pidi lugedes on viis auku igas reas. Ühes pooles viis auku, teises pooles viis auku. Nüüd seda pidi need viis tükki on oma vahel kokku ühendatud. Ehk siis kui ma panen mingi asja siia auku ja panen mingi asja siia kõrval auku, siis need kaks on elektriliselt kokku ühendatud. Kui ma panen mingi asja siia järgmise rea peale, nagu lähen selles suunas edasi, siis siin järgmise rea peal see esimese reaga kokku ühendatud ei ole. Samuti siin teisel pool kraavi need viis ei ole nende viiega koos, vaid need on kõik ainult viie kaupa. Need viis on oma vahel, need viis on oma vahel, need viis on oma vahel. Võtame need kaks juhet, valime siit suvalise selle viies rea ja paneme need kaks juhet siia viies rea peale ühe sama rea sisse. No nii. Ehk siis seda pidi on need kaks juhet kõrvuti. Paneme need teised kaks ka siia ära. Kuskile, ma ei tea, ülejärgmisesse ritta. Pole tähtsust. Peasi, et nad seal viieses komplektis sama rea peal on. Nii. Olemas. Panen siis nüüd selle rea peale, kus ma olen need kaks anduri juures tulnud juhetan selle juhtme veel juurde. Panin selle kollase juhtme ka sinna sama rea peale, kus need kaks olid. Ja nüüd selle kollase juhtme teise otsa panen kuskile Arduino sisendisse väljundisse ja ma mõtlen, et võtame siit näiteks number 11 ja number 12 kasutusele nende andurite tarbeks. Panin selle number 11 peale. Teise juht ma panen siia teise viiesesse. Ja selle oranji teise otsa panen Arduino sisendisse number 12. Ja lähme siis vaatame, mida me Arduino koodiga tegema peame, et need andurid meile infot annaksid kaugust. Kaugusandurite testimiseks tegin täpselt samasuguse näidiskoodi. Mine minu veebilehele, kopeeri sealt see koodi juppe ära. Võta omale siit uus fail. Nii, kustutame selle faili tühjaks ja paneme selle minu näidise siia asemele. Siin näidiskoodides kõigis on mul mõningased tekstid sees, mis veidi selgitavad, mida see kood teeb. Kui sind huvitab, siis loe see läbi, katsu aru saada, miks need koodiread just sellised on. See ei ole väga süstemaatiline õppimine, aga äkki on kasu. Nii. Kaugusandurid on meil nüüd sellised tegelased, et nemad ei ole meil mitte sellised, mis annavad Arduino pinnile kas nulli või ühe või mingisuguse muu numbri, et ükskõik, mis hetkel vaatad, seal on mingi number. Kaugusandur töötab niiviisi, et kõigepealt peab Arduino andma temale käskluse, et hakka nüüd mõõtma, mille peale see kaugusandur teeb ultraheli ühe piiksukese. Kui sul väga head kõrvad on, siis sa võid isegi kuulda, et ta mingisuguseid hääli teeb seal. Ja siis, kui see kaja on jõudnud tagasi, siis see andur annab Arduinole tagasi info, et kuule, nüüd tuli kaja. Ja siis Arduino saab arvutada, et aha, see ajavahemik sellest, kui piiks välja läks, selleni kuni kaja tagasi jõudis, oli selline. Ja helikiiruse levimine õhus on küllaltki teada number. Ja siis ta arvutab selle põhjalt, et kui kaugelt see kaja tagasi pöördus. Nii. Ja sellise keerukama protsessi läbimiseks, nagu selle anduri kasutamiseks vaja on, seda koodi, et Arduino oma käsklused välja saadaks ja nii edasi, ei pea sina kirjutama. Selle jaoks on teised inimesed juba vaeva ära näinud ja kirjutanud kokku sellise asja, mida nimetatakse library, ehk eesti keeles teek. Nii. Ja selle library nimi, mida ma siin kasutada tahan, on newping. Ma siia koodi olen selle sisse kirjutanud.
aga kui ma praegult üritaksin seda kompileerida, siis ta ütleks, et ta ei saa seda kompileeritud. Ja tal on probleem selle reaga siin. Ja see tuleb sellest, et meil ei ole seda library faili. Ta läheb otsima sellise nimega faili, aga ta ei leia seda. Nüüd me lähme ja installime omale see library, et meil oleks see fail. Nii, libraryte installeerimine käis niimoodi. Sketch menu, include library ja siin kõige üleval on manage libraries. Võtame selle lahti. Nii, siin on igavesti palju mingisugust nimekirja, aga siin on ka otsingukast olemas. Hakkame siia trükkima. New ping. Nii, ja tuli selline vastus, new ping. Klikime korra siin peal. Siia tulevad mingid nupud selle järel. Ja vajutame install. Nii, nüüd peaks ta meil olemas olema. Paneme selle library manageri kinni. Ja proovime, kas ta nüüd kompileerib. Ja kompileeris ära. Nii. Ja nüüd hakkab see minu kood tööle. Siin on selliseid koodiridasid, mis on väga konkreetselt see libraryga seotud. Et ilma libraryta sellised asjad siin näiteks ei töötaks. Aga laeme selle üles ja vaatame, mis meie andurid teevad. Nii, ja siin oli mul sama plaan, et ta saadab seeria monitori, seega siit paremalt selle loopi nupust. Klikime lahti seeria monitori. Nii, nüüd näitab ta meile sellist asja. Paremal on ruumi peaaegu 2 meetrit, vasakul on ruumi 10 sentimeetrit. Nii, nüüd ma võtan ja panen siia vabalt ette mingi asja, mis võiks selle heli tagasi peegeldada. Ja nüüd see on nüüd parema anduri ees mul see asi. Ja hakkab seal 22-23 näitama. 17, tuleme veel lähemale. Vahepeal lähevad natuke see naljakaks need numbrid, aga selle vastu me tulevikus võtame mitme mõõtmise keskmise ja siis saab nendest naljakatest asjadest lahti. Nii. Aga nüüd siuke nali on selle libraryga veel, et kui ma nüüd võtan kõik asjad siit eest ära. Nüüd ma keerasin ta sellisesse kohta, kus tal 2 meetri kaugusel ei ole mitte midagi veel. Ja nüüd hakkas see parem andur näitama 0 sentimeetrit. Ehk siis kui on 0, siis tegelikult see tähendab seda, et ta ei näe mitte midagi. Ehk siis nulli ei saa arvestada nulliks, vaid see tähendab, et ta ei näe mitte midagi. Tõenäoliselt 2 meetri peal ei ole mitte midagi. Ja kõige viimased andurid, mis me robotile külge paneme, on leegiandurid. Nemad hakkavad meil selle algajate klassi roboti puhul, mis tegeleb meil 10 sentimeetri kõrguste küünaldega, olema nende postide otsas sellise kõvera plaadi peal. Selle plaadi enda ma tahan siia panna teibiga. Selle pärast, et kui nüüd saad võistlusväljakule ligi ja tahad reguleerida neid jooneandureid siin all, ma kruvikeeraja siia panna, et siis see jurakas ei oleks sul jaluse teebel ees, vaid saaks teibi lahti võtta, selle siit pealt veidi ära keerata, teed oma reguleerimise ära, paned selle tagasi ja uue teibiga kinni. Aga tegelikult enne, kui ma neid liimima hakkan, ma panen ikkagi neile ka juhtmed külge, sest siis kui nad liimitud on, siis on veidikese ebamugavam. Nendel anduritel on ühendused, siis sellised, VCC, GND, DO ja AO. Seda, mida teha VCC ja GND-ga, loodetavasti me juba teame, nii nagu eelmiste anduritega. Kui me jooneanduritel võtsime kasutusele DO, mis on digital out, ehk siis digitaalne väljund, mis ütleb meile joone kohta, et või no, ütleb anduri nähtava asja kohta, et kas see on tume või see on hele. Ja kust maalt me tõmbame piiri tumeduse ja heleduse vahele, seda sai siis potentsiomeetriga reguleerida.
siis nende leegiandurite puhul me tahame saada detailsemat infot. Et kas me sõidame parasjagu leegile lähemale, kas me pöörasime ennast rohkem leegi suunas või pöörasime leegi suunast eemale. Ja et seda infot saada, meil on vaja rohkem astmeid, kui Arduino oskab lugeda neid astmeid, 1024 erinevat astet, ja see asja oskab meile pinget genereerida siin AO väljendi peal, mida siis Arduino sisse lugeda saab. Ja nende andurite puhul siis selleks, et saada seda, kui palju, mitte ainult kas üks või teine, vaid kui palju täpselt seda infot kätte saada, siis me kasutame seda AO väljendit. Ja lappame nad siis siia külge. Peaks juba selge olema. Must või pruun läheb GND külge. Punane või oranž läheb VCC külge. Ja siis see mingi muu värv läheb siia AO külge. Niimisi. Teeme kõigiga selle ära. Nõndaks kleepisin need andurid nüüd siia külge ära. Niimoodi suhteliselt silma järgi. Aga niimoodi, et need andurite otsad siit üle selle kaare ei ulatu. Siis ei saa nad pöörates küünla taha kinni jääda. Ja siia serva jätsin sellise sentimeetri ruumi, kuhu siis teipi saab panna selle kinnituse jaoks. Siis meil on siin kolm VCC juhet, kolm GND juhet. Aga selle protoshieldi peal on meil järel ainult üks pesa kummaski selles komplektis. Peaksime endale neid pesasid natukese juurde hankima. Ja kuidas me seda teeme, on see, et me viime sellest pesast juhtme kuskile siia breadboardi peale, juhte sellest viiestest komplektidest ja siis oleme me ühendanud, no, hakkame kohe pihta, paneme punase juhtme siia 5 voldi pesasse seal servas ja selle punase juhtme teise otsa paneme ühte tühja kohta siin breadboardil. Selle. Nii. Ja nüüd, kuna ma ühendasin 5 voldi siia sellesse viiesesse komplekti, siis kõik need ülejäänud neli pistikud siin on 5 voldi ühenduses ja kui ma midagi siia ühendan, siis on need asjad ka 5 voldi ühenduses. Ehk siis nüüd ma saan oma kolm andurit siia panna ja neile siit kaudu 5 volti. Ja groundiga teen sarnase asja. Ja siis võtaks ühendakski need juhtmed kõigepealt ära ja siis kui juhtmed on ühendatud, siis tegeleme kinnitusega. Kõik kolm groundi juhet andurite küljest lähevad siis sinna, kuhu ma kus on seda pidi jookseb see viiene ribake, kuhu ma tõin ühe juhtme siit sellest otsapealsest groundi komplektist. Paneme need kõik sinna samasse ritta. Ja kõik kolm 5 voldi juhet lähevad sarnaselt siis sinna, kuhu ma selle otsapealsest 5V omast tõin ühe juhtme breadboardi peale. Sama viiese reha peale torkame nemad ritta. Ja need juhtmed lähevad meil nüüd sellisesse kohta, kus on need A0-ist A5-ni Arduino pistikud. Siin on siuke pusa tekkinud, et enam mitte midagi ei näe. Aga proovime. Nii. Siin nurgas on mingi kribu, mis ütleb analoogin. Ja kuskil seal pimeduses peaks olema need numbrid. A0, A1, A2. Ja paneme need andurid siia. Hakkame nullist pihta ja hakkame mingisuguses järjekorras pihta. No, näiteks paneme parempoolse anduri A0-li, keskmise anduri A1 ja vasakpoolse anduri siis A2. Ja viimaseks siis leegiandurite test. Paneme seeriamonitori kinni, võtame omale jälle uue sketchi.
kustutame selle tühjaks. Ja minu veebilehelt saad leegiandurite testimise koodi. Ja ta on üsna samamoodi tehtud nagu eelmised, ehk siis saadab arvutisse selle, mille ta sealt välja loeb. Uploadime siis oma testkoodi ära. Ja vaatame, mis numbreid me sealt näeme. Uploaditud. Võtame jälle seeria monitori lahti. Ja hakkab tulema kolm andurit. Hetkel näitavad siin numbreid 345, 470, 617. Kõige lähemal leegil on arvatavasti vasak. Nii, kui ma nüüd vaatan oma robotile peale, siis see vasak andur on mul kõige rohkem akna suunas ja aknast tuleb päikese valgust. Proovin korra, kui ma panen käe siia ette. Siis see vasaku anduri number läheb veidi kõrgemaks. Nii et tõenäoliselt osa sellest kiirgusest kaob ära. Aga nüüd testime päris leegiga. Seda võib põhimõtteliselt küünlaga teha, aga ma soovitan selliste lühikeste testide juures kasuta välgumihklit, sest see on turvalisem. Et proovi kõik asjad välgumihkliga ära teha, kuni tõesti viimase hetkeni, kui sul robot on praktiliselt valmis ja sa hakkad proovima väljakut, ehitada omale mingi väljaku variandi ja siis sinna võid panna need küünlad, aga siis tõesti oled hästi ettevaatlik. Nii, paneme välgumihkli põlema, vaatame. Vasakpoolne andur hakkas näitama palju väiksemat numbrit, kui ta enne näitas. Kustutan ära. Aha. Ikka näitab päris väikest numbrit. No, väga huvitav. Ja see vist on päike. Kui ma käe ette panen, siis läheb numberile suureks. Ja kui ma siin teisel pool kätt panen leegi põlema, siis läheb numberile väikseks. Ehk siis kui leek on vasak kanduri ees, siis on seal väikene number. Ja kui leeki ei ole ja päikest ka ei lase nii palju peale paista, siis on selline 300 ringis number. Nii, ja nüüd kui ma seda leeki siin liigutan, kõige lähemal leegil on arvatavasti keskmine. Nii, ja nüüd kui jõudsin suhteliselt siia parema anduri ette, hakkas arvama, et kõige lähemal leegil on arvatavasti parem. Aga see päike mul aknast siin läheb muud kui intensiivsemaks ja päikese valguses on juba raskem aru saada, kus see leek on, sest igal pool on infopunakiirgust rohkem. Saime siis robotile andurid külge, ehk silmad pähe. Ta saab nüüd infot end ümbritseva kohta. Selle põhjal saab ta teha otsuseid ja ajada oma roboti asju. Järgmisel korral lisame siia veel viimase jupi, see on küünla kustutamise ventilaatori. Ja vaatame, kuidas me talle võistluse jaoks koodi kirjutada saame.